السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا
الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وتخلق بأخلاقه إلى يوم الدين أما بعد أيها المستمعون الكرام اعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن الكريم فقال سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Mga kamaumasansin ako mulia, hitukbal na tuin sa taud-taud pagsarang syukur pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin masinaman kita niyo didihilan niya kusog iwan lasig, tumunay sin pag-ibadat kaniya. Karena mga kamaasan sin ako kamahulangan kamanghuran. Amura ini in maksud may ta kita nyo pialahil maripadunya. Amu in tunggalunin Allah Ta'ala doon na pag-ibadat. Amu hindi siya hinangan limbang sa kutuhanin mahasud si Allah Subhanahu wa Ta'ala pag-ibadat. Sarta salam iwan salawat papanghuna to Muhammad sallallahu alaihi wasallam kahinapusan Rasul pini sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sabab yadto mga kamaasan sin ako mulia tumtumun na to in maksud kapapanjari na to dahil hindi kapapanjari kato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala maripababaw dunya in tag-ipunon siya hindi siya lawakan limbang sabab ummatal Islam in karyasali sin kita niyo amo in bang natudungdungan marayaw in kahalan natu da hindi hababaw dunya biyaitaan kita niyo sin mga sila kaulamaan sin kita niyo biyara kita niyo hantang magtutulak-tulak hindi ra malugay hapag tulak-tulakan niyaon in aun dahuhulaan sin siya kakkal salama-lama paghuhulaan sin siya amo na inadlaw kana nalaw sin mga sila kaulamaan in pagtulak-tulak sin kita nyo timagna amo in naawon in pagsaksi iwan sin pagjanji na to fa Allah Ta'ala
Amo in hawak tu kita nyo ha alamul arwah. Naaw na rin dito in pagsaksi iwan sinji manji na kita nyo pahadarat sin Allah Ta'ala. Amo na in ha alamul arwah. Hawak tu kita nyo yasu sin mahasut si Allah Ta'ala. Alastu bi rabbikum. In sambag sin kita nyo katan qalu bala syahidna. Oh nya Allah mamarat sahina kami. Oh nya Allah tuput ikaw tunggalun namo. Oh nya Allah kami magtag-ipon. Kay mura kami magtag-ipon nya Allah. Sambil pialahil kita nyo marihi karwa pagtulak-tulak. Amuin papangandangan sin kainaan sin kita nyo. Hawak tu kita nyo piagburos na sin kainaan sin kita nyo. Amuin alamul janin. Wayroon hang sulag manusia makaingat hatungod sin alam yaon. Diarana tu yaun dendun diarana tu insiyak sian na tu iwan sin janji na tu ahadarat sin Allah Ta'ala. Amuna in la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sambil kita nyo biyog sa kasikahanina na tu. Amuna in naglain na isab kita nyo. Timulak na isab kita nyo. Paamu in alamud dunya. Long sin mga sila ulama. In pagtulak-tulak sin kita nyo dahin ha. Dahin di 5 marahil. In pagtulak-tulak sin kita nyo dahin di lalong niya atas 5 perkala. 5 kahalan, amo in 5 marhala pagtulak-tulak sin kita nyo. Bima na ummat al-Islam mga kamaasan sin ako mulia. Yari na kita nyo hai kato. Lambang sin pagtulak-tulak sin kita nyo. Amo in hagitungan na kita nyo. Di na malugay. Dua hula da kuman ummat al-Islam. Pagpuas sin alamud dunya ini dua hula da kuman in paghula-hulaan sin kita nyo. Dua hula da kuman in tulak-tulakan sin kita nyo. Naaso na to da bahaing ginhawabaran na to. Sabab in kita nyo biya na sin aki. Suway na to mapurna. Suway na to paragbuson. In parkala siyaksian na to. Dahil dito hadarat sin Allah Ta'ala. Nara hindi hadunya in pag-aamalan. Dahil hindi hadunya in paghahanggaw-taan. Dahil hindi hadunya in magparagbusin kita. Amo in paragbuson na to. In parkala siyaksian na to dito hadarat sin Allah Ta'ala. Mga kamaasan sin ako mulia. Dua hula dakuman. Way na. Bang dimayaw in kakahinang sin manusia. Napurna niya in parkala siyaksian niya. Karayawan iwan sin paruntungan kaniya haadlaw gana-gana. Siyasad diyahan siya sin Allah Ta'ala sin kasanyangan. Allah Ta'ala jimanji. Bang dimayaw in kakahinang sin hambuok manusia. Sarayaw-rayaw in tutungbas. Tutungbasan tiyata ka makanya adlaw gana-gana. Sumagawa bang wala niya nahamparo in maksud. Kapapanjari kaniya. Dan di pahadunya paragbusun na in kasigpitan. Amuin paunun sin Allah Ta'ala rindun kaniya. Lawi awlah adlaw gana-gana. Amuin kasigpitan. Intiyata ka makanya waliyadu billah. Mga katautay manghuran na agama Islam kamaasan sin ako. Iyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sin dunya. Kahalan niya inin hakikat niya. Ala inna dunya mal'una. Wa mal'unun ma fiha. Illa dhikrullahi wa ma walahu wa alimun wa muta'allimun. In hakikat sin dunya ini. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bunnal to din dunya ini. Liya laknat sin Allah Ta'ala. Hipo sin laknat. Damikyan in halawman niya liya laknat. Hisiura in wala na sakop. Wala na lamud halaknat sin Allah Ta'ala. Amurain mga sila nanumtum kaniya. Amurain mga sila manusia nagparagbus. Hasyaksian nila iwan sin janji nila fa Allah Ta'ala. Amurayat tuin wala na sakop. Alimun mga sila makahati. Iwan sin mga sila himahati nangangadji palihalan pag-agama. Amura ini mga palanggungan haagama Islam in wala na sakop sin laknat. Damikyan mga palanggungan haagama Islam. Tumtumun na to. Pagpuas sin dunya ini in asubuhon kita nyo sin Allah Ta'ala. Patinduhon kita nyo sa tabistahon. Kitaan nyo in ayat sin Allah Ta'ala. Bang mawangkilin ayat sin Allah Ta'ala. Amuin mabangkil, mawatbat sin Allah Ta'ala, hiwatbat din doon. Ha mga kasahabatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
tumtumunsin kita nyo aun din kanila, hasobra damag nila, in mabugto, in manahot nila. Hasobra damag nila, in punawang sila, sabab sin mayta nakalando in pagmabuka nila fa Allah Ta'ala. Bang mabangkil kanila in ayat ini, la yas'ala sadiqina an sidqihim wa a'adda lil kafirina adaban alima. Laong sin Sufyan bin Uyina, hatungod sin ayat ini, bang saupa malaw niya, ha ayat ini hamakna niya, tan tutuod, anuin, asuhunda in mga sila nagsabunan. Bang biyaddiin in pagsabunan nila, bang matandakain pagsabunan nila, asuhunda sila, bang matandakain pagsabunan nila. Long sin Sufyan bin Uyina, bang sopa main asuhunda hindi mga sila nagsabunan, maununain mga manusia wala nagsabunan, maununain mga sila manusia nang himuting. Bang sopa mahaayat ini, in asuhun mga sila manusia nagsabunan. Damit yan na ayat sin Allah Ta'ala, fawailul lil musallin, kajul janaan ha mga sila tao nagsasambahayang, tao magsasambahayang nasa jul janaon binsanaon pa, may taong inhangkan, alladhina hum an salatihim sahun, amuin piwa nila in pagsambahayang, yaman haman nila in pagsambahayang. Bangso pa madaindiha ayat ini, in siksaon mga sila nagsasambahayang, siksaon sila hasabab sin pamuha-puha nila, maununa intiminggal asal wayro natod nagsambahayang, di binsanaon. Iyadhan billah mga kamaasan sin ako, hangkan na piyapan jari kita nyo rin di hadunya karena mag-ibadat. Long sin Imam Ibnu Qayyim rahmatullah, atad kala piyapan jari kita nyo mag-ibadat, tumtumun sin kita nyo kullul ibadah, ingkatan sin pag-ibadat, siya manumtumi fa Allah Ta'ala. Sabab ingkatan ibadat siyara karena maksud manumtum fa Allah Ta'ala. In pagsambahayang, in pagpuasa, in paghaji, katan sin pag-ibadat, siya karena manumtum fa Allah Ta'ala. Kita ba kamu in katan sin ibadat, biulian sadya sin Allah Ta'ala pagzikir, mari kau paparkala sambahayang, wa aqimis salata li dhikri, mari kau paparkala pagpuasa, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, mari kau papaghaji, wa idza qadaytum manasikakum fadhkurullah, demikian mari kau paamuin adlaw Jumaat, idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah, demikian hapag parangan yaun na kau nagaatuwang iwan sin satru, nagaatuwang iwan sin kontaramo, dia akda kau manumtum fa Allah Ta'ala, idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullah. Demikian lang sin Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Mga kamaasan sin ako, ingkatan sin ibadat biulian pagzikir, ingkatan sin ibadat siya manumtum fa Allah Ta'ala. Tindukan niyo in pagsambahayang karna manumtum kako. Demikian in pagpuasa, bang niulong niya masampurna na, majukup niya in pagpuasa sin kamo, siyara ka niyo hawak to dumatong na in paghailaya, dumatong na in pag-aid sin kamo, in pataurun niyo in panakbiri fa Allah Ta'ala, karna in takbir yaw matal Islam, zikir pamahasut si mahatinggi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian ummatal Islam, hapag haji, wa idza qadaytum manasikakum, banglong niya amuin, hikatunay nyo na in manasikul hajj. Long sin mga sila ulama pananapsir, masakop niya katan pag-ibadat, bima na bang nyo na kya tunay in pag-ibadat fa Allah Ta'ala, patauran niyo in panumtum kaniya. Subhanallah. Demikian hapag atuwangan na iwan sin kontara, idza laqitum fi'atan fathbutu, bang kamulong niya amo in magbak na iwan sin kontaray nyo pagbunuan, fathbutu tutug kamo saltauno, aunan niyo in panumtum fa Allah Ta'ala, karna bang nyo yaon na paawon, bang yaon piawon nyo rin doon, nanumtum kamo fa Allah Ta'ala,
amo yan in magsabab sin mahasil niyo in paruntungan daraugan. Subhanallah. Tumtumon sin kita niyo mga kamaasan sin ako. Tiyawag kita niyo sin Allahu Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya kamu mga bariman. Panumtum kamu fa Allahu Ta'ala sin sa taud-taud panumtum kaniya. Karena in panumtum fa Allahu Ta'ala long sin mahasut si mahatinggi Allah. الذاكرين الله كثيرا والذاكرات bunatod in mga sila mataod in panumtum nila pa Allah Ta'ala dahil naman na pihak kahusugan iwan sin pihak kababaihan a'addallahu lahum magfirataw wa ajran azima tiyatagamahan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sin karayawan sa taud-taud karayawan sa laggo-laggo dahil hindi naman hadun niya labi aula dagpak paadlaw akhirah. Mga kamaasan sin ako mulya in pagzikir in panumtum fa Allah Ta'ala amo na ini in pinakasaluhay-luhay pinakasagaan-gaan mahinang sinhambuok bariman sumakawa mataod din ha mga manusya in ligap mag-ammal kaniya. Adapun in pagzikir fa Allah Ta'ala amura ini isablong sin Imam Natu Syafi'i rahmatullah. Amura ini in ibadat di na magkahunahan in suway ko magsutsi. Di na magkahunahan in suway ko umalupakibla. Hawno kau hal, hawno kau tampat, hawno kau binaybayan. Pagzikir ko fa Allah Ta'ala. Sibo da nagtitindog, sibo da naglilingkod, sibo da kau nagkukulang, hawno kau kahalan. Amo in makapagzikir ko fa Allah Ta'ala. Malainkan patampat malumi. Wala na jari kayo. Sumagawa puas niya rin dito. Ummat al-Islam. Wayroon tartanto waktu sin pagzikir. In pagzikir ummat al-Islam. Aun ini mataud kapaiddahan makawasin kita. Nasabot sin Imam Ibn Qayyim rahmatullah. Hakitab niya Fawaidul Zikir. Labi amo inlong niya hanggatus kapaiddahan piyagwa sin Imam Ibn Qayyim din doon. Nasabot niya din ang mga panagnaan. Biyotang niya din ang mga panagnaan kapaiddahan sin pagzikir. Annahu yatrudu syaitan wa yuqammi'uhu wa yukassiruh. Bunal tuod in pagzikir. Amo in manusia piaw niya in panumtum fa Allah Ta'ala. Magsawab yaun. Amo in mangduy ha syaitan. Sambil tistisun niya in syaitan, tunawon niya, bagbahon niya, hakumpasan mo ang pakabuhaan mo. Mabuha pa kawa syaitan. Sin iyanan na kaw sin Allah Ta'ala yari na inkunsi singkatan. Tumtumun sin kita niyo ummat al-Islam. Bangin manusia, amo indaran niya siyusugpat in parsugpatan niya iwan sin Allah Ta'ala. Iyan siya sin Allah Ta'ala. Jajanjian siya sin Allah Ta'ala. Amo in manusia masuok na pa Allah Ta'ala. Sabab sin panumtum niya, tiutumtum niya daran in Allah Ta'ala. Laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadithul Quds. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Hisiyo in nanguntarahi paipon ko. Amo in masuok marikako. Amo indaran in panumtumi niya kako, tiutumtum niya sadya ko daran, kiyon taraya uninipon ko, piya mahalayak ko na in pagkuntara, patawa amo in nanguntaraya ipon ko, subhanallah. Allahu Ta'ala dahon mo magkuntara, yari inkun si ummat al-Islam singkatan, damik yan din ang mga kapaiddahan sin pagzikir, mga kamaasan kumulya. Amo yaun in magsabab mangutungi sin rijiki sa taud-taud, mangukami sin karayawan sa taud-taud. Nasabot sin Syekh As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, hakitab niya sayru ilallah, siabot niya rin doon, amo in kapaiddahan kalagguan sin pagzikir, laong sin Syekh, wa kun zakiran fi kulli halatin, falaysa li dhikrillahi waqtun muqayyadu, fa dhikrul ilahi al-arsh, sirran wa mu'lanan, yuzilu syaqa wal hamma anka wa yatrudu, wa yajlibu lil khairati daynan wa ajilan wa iyatikal waswasu yawman yusharradu. Mga kamaasan sin ako mulya yarina
Paaunan law niya in panumtum fa Allahu Ta'ala. Sibu dalaw niya nakatatapuk iwan sin nakatatampal. Bunal tuod law niya in panumtum fa Allahu Ta'ala. Wayruun tartantu waktu niya. Hawnu kau binaywayan makapanumtum kau fa Allahu Ta'ala. Bukon hat din dito. Yajlibu lil khairati dainan wa ajilan. Mangguyurisin karayawan dunya labi aula karayawan haadlaw akhirah. Intanda niya in kapaiddahan niya. Bang natu sadjakyan nal marayaw. Kya jagahanin waktu natu. In kita nyo din di hadunya kita anyo waligap. Tumunay sin perkala sambahayang. Yaun na halom sin sambahayang naliligap damasi. Di na tumajukup. Hangkan na siyara in pagzikir ini. In kalabihan niya umat al-Islam. In maun sadya kau manabo. Amo in sumod kau patabo. Nakapagtumtum kau fa Allahu Ta'ala. Nasabot mo in zikir ini. Laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Man dakhala fi suq. Hisiu-siu in nakasud palawang sintabo. Kaya amalan niya, kaya tumtuman niya, nagzikir siya fa Allahu Ta'ala. La ilaha illallah. Wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit. Wa huwa hayyun la yamut. Biyadihil khair. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. In karayawan niya mga kamaasan sin ako. Maka minsan dapat batun mo in zikir ini. In karayawan niya, pakpakun in pardusahan mo ibu-ibu. Dahil hindi hadith ini wayroon tiyugila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bimana, wayroon tiyugila ibu-ibu dosa in pakpakun. Iyan sin mga sila kaulamaan, dalilun, in inilaw niya dalil, sin taud, sin dirihilan karayawan sin Allahu Ta'ala. Pakpakun in ibu-ibu. Kangian pardusahan mo. Bukon hat dito. Sa tak dihilan pa kau ibu-ibu karayawan. Demikian bukon pahat dito. Iwan ang katun in darajat mo ibu-ibu. Subhanallah. Pakain pa kau lumawa. Demikian long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hisiyo-siyo. Inna kapag zikir. Annahu man qal. Subhanallahi wa bihamdi. Fi yawmin mi'ata marrah. Hisiu-siulong niya in makapamong. Sin subhanallahi wa bihamdi makahanggatus manuhayra. Makahanggatus daw matal Islam, subhanallah. Kaya amalan niya yun, halong sin hangkaadlaw makahanggatus. In karayawan hidihil kaniya. Pakpakun in pardusahan niya. Misan pati maudbiya sin bukal laud yaun. Hawno kau lumawag. Demikian isiu-siuin makapamong. La ilaha illallah. Wahdahu la syarika la. Iwan sin kaiwanan mga adhkar. Demikian amuin makapamong. Hamay na atiwan sin mapun. Bismillahilladzi la yadurruhu ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Wa huwa as-sami'un alim. Makatubalik-balikan niya long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yadurruhu syai'. Wayruun mudarat dumagpak hatauyan. Subhanallah. Sumagawa biya na sin aki. Habihayni luhay. Sin panumtum fa Allahu Ta'ala. Masiin manu siya mabugat tumunay. Amuin tumunay sin mga adkar. Ibadat fa Allahu Ta'ala. Hasaba biyari kita nyo hama sa fitna. Hangkan na aunun natuin sa taud-taud panumtum fa Allahu Ta'ala. Hangkan na mga palanggungan na agama Islam. In kita nyo manu siya barhajat na karayawan. Yari na in karayawan biyita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaun kau haupisina mo. Yaun kau hainang mo. Haunuhunuhal. Yari ummatal Islam panumtum kau fa Allahu Ta'ala. Karayawan hiklad sin Allahu Ta'ala kalabihan niya. أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقنا ولا اعتصامنا إلا بالله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mga kamaasan sin ako mulya, kita anyuwa in lingkat sin agama Islam. Habihay ni kalabihan karayawan tiukbal sin Allahu Ta'ala dihil kato. In pangasubo, aun padumatong haadlaw mahuli taulusong. Dual wahain manusya di huminang
di amo in manumtum fa Allahu Ta'ala, di siya huminang amal ibadat fa Allahu Ta'ala. Yari na mga palangguan na agama Islam. Dum adlaw kita nyo. Dum adlaw kita nyo bang natukyan nal marayaw. Aun sadya waktu nato manumtum fa Allahu Ta'ala, matuod waktu nato. Pinakamagaan na ibadat amo in zikir fa Allahu Ta'ala. Nabang niya to kya jagahan na to, kya amalan na to in mga zizikiran niya to, subhanallah. Dum adlaw kita nyo, amo in piyapakpak in pardusahan na to. Dum adlaw kita nyo, amo in nagsusut si singgin hawabaran na to. Biyasin sa kaula-ula. Bukon pahat din dito matal Islam, amo in dum adlaw na kanna na to. Yawn kaw amo in hinabuan matog. Yawn din dun hadir in pangatayan mo. Nagi-istighfar fa Allahu Ta'ala. Labi lubha na. Amo in nanumtum kaw fa Allahu Ta'ala. La ilaha illallah. Astaghfirullahil azim. Dum adlaw batiin pangatayan mo. Yawn din doon hadir kanya. Tiutumtum mo in Allah subhanahu wa ta'ala. Biya sin sa kaula-ula muklas kaw pardusahan. Biya da kaw sin sa pantun. Biyugsak balikina mo asikahan niya. Bagong bata, wayro undo sa rusan niya. Hasababan sin uno, panumtumi mo fa Allahu Ta'ala. Sumagawa, di amuin. Makasud in manu siya paparkala ini in buat malengkan bangdi niya. Jagahan iwan lisinan in pangatayan niya. Mga kamaasan sin aku mulia, yari na. Zikir. Laong sin mga sila kaulamaan sin kita niyo. In ibadat laha ladzatun wa halawa, long sin Imam Ibn Qayyim. In ibadat aun siya lanab iwan sin limo. Sumagawa aun waktu hasawaban sin lanab iwan sin limo yaun kalupahan sin manu siya in pagkaun iwan sin pag-inom niya. Sumagawa bang in manu siya di niya kananaman in lanab dayaw parasahan sin pag-ibadat ayaw amuin uno ba yaun wayroon dukaing tuhumahon niya susunod niya wat malingkan amuin ginhawan niya. Sabab sin mayta, sabab sin kaligapan, tambak manambak na in maksiyat fa Allahu Ta'ala, nagsabab amo hindi niya nakananaman in lanap yito. Sabab tumtumon na to mga palanggungan na agama Islam. Biya na sin aki, in parkala ibadat aun siya lanap. Hangkan na lang sin Imam Ibn Qayyim rahmatullah. Kayfa yakunu akilan biat diin matawag mo in tao halul akkal bayan buddiman bang hipagganti niya in sulga man ba'al janna bi syahwatin sa'a hipagdagang niya in sulga amo in karayawan tiyata makan niya sin Allahu Ta'ala tumbas bang mahinang niya in parkala yawn sulga hipagdagang niya syahwat magkana naman siya lanab sa saat da maigda hangkan nalong sin mga sila magdaramandaman hakitab mukaffira na sabot tafnal ladzatu mimman nala safwataha minal harami wa yabqa al ithmu wal aru tabqa awaqibu su'in fi maghabbatiha la khaira fi ladzatin min ba'diha an-naru malanyap da, maigda, in lanab, sa saat kya na naman sin manusia, day natingian parkala haram, amuin kya na naman niya. Sabab, ingatun na to. In kataan sin kababayaan sin hawa napsu ini, tumaalok sadya pakataan, hiyaram sin syara. Hawa napsu ta, hangkan na long sin mga sila kaiwanan, may tatlong yung kataan haram masarap. Sabab, amu yaon piyang ngari-ngarian kato tanyo, panandas kato tanyo. Nabang yaon kya sabaran mo tumtuma sarayaw-rayaw tong basini pagbak sin ikaw adlaw kana nabiya na sinaki sin mga sila magdaramandaman in parkala amo in lanab parkala haram kya na naman mo lanab maigda yaon wayabqal ithmu wal aru sumagawa tumutog hikawin din dunin uno indusa iwan sin kasipukan pila na sa jamiyatay nagmaksiyat fa Allahu Ta'ala masi-masiin sa sabutan kanila pamangi sambil hinang sila dalil yabqa aw tabqa awaqibu su'in fi maghabbatiha makapindain doon in bungasin maksiyat na hinang niya la khaira fi ladzatin min ba'diha an-naru wayruun karayawan sin parkala kana naman mo lanab sa saat in puas niya narka in puas niya kayo, in puas niya magkananam kau kasigpitan, adab, haadlaw ka na. Amo iniinpiya kay sin mga sila kasahabatan.
Bahala na sila magkasigpitan dunya. Ayaw sadya magkasigpitan. Haadlaw kana. Bahala na sila magkabinsanaan din di hadunya. Ayaw sadya magkabinsanaan haadlaw kana. Mura-murahan. Inparkala patumtum ini. Magbunga siya pamarayaw, pangayoon kuwang man in siya ini, papagbarakatun kato tanyo sin Allahu Ta'ala, muna patumtuman ko in ginhawabaran ko laton namon kanyo, bangaon din ha mga nakabtang sin ako, kabtangan wala kimugdan, inya to tanda sin kahawpo sin panghati ko, iwan bangaon din ha mga kimugdan, inya to tawfik din nga Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sumalawat kita nyo pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وارحمهم كما ربونا طفلا اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت